Rosule formadde, "Ó Umor edde Ali, duniyaittú añí entekal ónor fore mulke Yomon hoó dec asé de yíanot, Koron hoiyére ekkán ze zaga asé Yomonor maze, e mulke Yomonor Koron zagar Wais Koroni hoó de manúic íbare tuáñra lot faile, tuáñra Wais Koronire muúntu di Allattú dua saiyó, dua saiyó." Hotá buzí faijjó né no buzí? Yar fore tóu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor entekalor fore Rosul sallallahu alaihi wasallamor zagar maze ziba musolmanor president óiye, ibar nam óiye de Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur entekalor fore Khalifatul Muslimin, Amirul Muminin, musolmanor kholifa, musolmanor ziba president óiye, ibar nam óiye de Umar Faruk rodiyallahu taala anhu. Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu iba president óiye de zomanat, ibare president banaiye de zomanat, ek bosór hojor mousumor maze tamam duniyar háji ól beggúnottú, kekka sózon na beggúne, háji ól hoj goitto gele, háji ólolla tinnán jinis foroz asé. Hoán jinis de? Ek nomboror maze ehéram findon, asíla yá diyan hoor findon, yián foroz. Dui nomboror maze Allar gór Baitullah ziyán asé, yiánoré towaf gorón foroz. Tin nomboror maze Arfator moidanot zon foroz. Háji ól beggúnottú Arfator moidanot zon foroz. Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhur presidentir zomanar maze ek bosór háji ól hoj goitto giyé de cómor maze beggún Arfator moidanor maze joma no óiye né? Mato na ze? Arfator moidanor maze joma óiye de cómor yiánot Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu hoiyé, háji ól hoj goitto giyé de beggún Arfator moidanot eilla joma óiye de re, presidente Umar Faruk rodiyallahu taala anhu hoiyé, Arfator moidanor maze joma óiye de háji ól beggúnoré hoódde, "Ó, tuáñra beggún ekká boiyó sai, e bosór hójot aiccó de manúic ól beggún ekká boiyó, cúndor gorí boiyó." Beggún boiccé. Boiccé de inti Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu hoiyé hoódde, hoó, "Tuáñra eçé bútore yá, Yomonor manúic zodi hójot aiccó de óile ekká tíyo sai." Yomonottú zun manúic hójot giyé un tíyaiyé. Ó, tuáñra niki Yomonottú hójot aiccó de? Hóde óiye. Boiyó. Boá goráiye. Boá gorá baade hóde, Yomonor decór bútottu Koron hoi ziyán zaga asé, Koronottú honó manúic hójot aiccó de óile ekká tíyo sai. Sirif bóle uggúa manúic tíyaiyé. Hoówa manúic ze? Hoçiyar? Koronor. Hoówa manúic? Uggúa manúic tíyaiyé. Ibare Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu hoódde, "Tuñí niki bái Koronor manúic?" Hóde óiye. "Toi tuñí Koronor manúic óile Wais Koroni hóde ibare sinó né?" Toi manúic ibáye hoódde, hóde, "Uzur, siní, íba añár egena, íba ekkána matá dhéila mikká." Wais Koroni hóde íba matá ekkána ki mikká? Hozorot Umare formadde, "Ó bái Koronor manúic, Wais Koronire matá dhéila no hoiyó, tuáñr demak dhéila de óibo de. Wais Koronir matá demak dhéila no, demak dhéila no. Tuñí Wais Koronire sinó de né?" Hóde, "Siní." "Íba yá hoçé?" Hóde, "Folna zagar maze uñth sorar." "Folna zagat ki sorar?" Etún maze manúic íbare Hozorot Umar edde Ali rodiyallahu taala anhuma Dunúzone hoódde, ikká só báiya. Tará dunúzone hoódde, "Ó bái, asái tóile añáráre ekká Wais Koronire dahá diyai." Giyé. Ze gúnar maze, ze gúncar maze Wais Koroniye uñth sorar, e gúna yíanor maze Umor edde Ali rodiyallahu taala anhure manúic íbaye nizai diyé. Hozorot Umor edde Aliye dekédde Wais Koroni rahmatullahi alai nomazor niyot baindé, íba soradde uñth zun asún, sairó ottú tiyar óiye nolorer. Buijjó né, no buzó onora? Hottón bade Wais Koroni nomaz céc gorí zettót salam firaiyé, Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu salam diyé. Salam diyére Umor Faruk rodiyallahu taala anhure Wais Koroni salamor juab diyé. Umor Faruk rodiyallahu taala anhuye fisóttu hoódde, "Ó bái, onor nam ki nam?" Añára ezone ezone fusár loile ki hoó? "Onor nam ki nam?" Ze, "Añár nam Abdullah ari." Abdullah mani Allar bonda. Añí eggúa Allar bonda ari. Wais Koroni yó sáda sida juab dedde, "Añí eggúa Allar bonda." Etunor maze Umor rodiyallahu taala anhu formadde, "One Allar bonda de yían sóiyi. Onor maa bafe onor nam ki raikké hoódde?" E hoi mottor Wais Koroni hoódde, "Añár nam Wais. Añár nam Wais." E hoi mottor Hozorot Aliye hoódde, "Ó bái Wais, onor loi hotá hoódde manúic íba honnúa sinó né? Íba ehón bortoman musolmanor president Umor hoóde íba. Añí honnúa sinó né? Añí Rosulor holizar tukura zi Fatema rodiyallahu taala anhar zamai." E hoi mottor Wais Koroni hafir, dhorar. Etunor maze Umor rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó bái Wais Koroni, dhora no foribó. Kini Allar dorbaror maze hát tuli dua goró sai, añára onor fisóttu amin hoibálla añára hát tuillóm." Wais Koroni hoódde, "One musolmanor president, Rosulor, onor fuañti aiccé de íba Rosulor zamai, Rosulor sañto bái, íba círi Huda, Allaró bák. Onora dua dhoóñr dhoóñr bagor cóikkar maze añí ki dua gorítam?" E hoi mottor Umor Faruk rodiyallahu taala anhu formadde, "Iín tin hoó no foribó bái, fúno tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde íba duniyattu entekal óibar age añára duniyonore hoiyé de, ó Umor edde Ali, duniyattu añí entekalor fore Wais Koronire rot faile tuáñra íbar idi dua saiyó hoiyé." Ó Arkanor musolman, Wais Koroni zibá Rosulore no deké, Rosulor uore iman ainné, héilla eggúa manúic ónor baade yó Umor edde Ali rodiyallahu taala anhumar dhoilla boro sáhabattu Wais Koronir yó zai dua saá foredde. Wais Koroni nomaz beci foijjé de no, ruza beci raikké de no, tahajjud beci foijjé de no, tobligot beci cómoi háçaiyé de no, jihad beci goijjé de no, sirif maar hédmot goijjé de. Har hédmot? Maar hédmotor duara tobka beci faiyé né hom faiyé? Mato na bái. Bái, خدمت مادر پدر کن اختیار، تا که باشی در دو عالم بختیار. Allar buzurg ókkole formadde, bonda, dunu jahanor maze tuáñr kual bála óito mone hoile, tuáñr biça far óito mone hoile, duniyaittú nekkar boni tuáñttú duniyai de ahérator maze nekkar boniyóre zaito mone hoile, Allar buzurg ókkole formadde, ma bafor hédmot goró, ma bafor hédmot goró. Bái o dustó buzurgó, duniya yián táibo né Allah báñgi félaibo? Hé? Kiyamotor math aibo né no aibo? Kiyamotor mathor maze kissú manúic, bái o dustó buzurgó, hísab kitab sára, Allar rahámote hísab kitab sára kissú manúic jonnotot zaibo né no zaibo? Dhái dhái manúic ól jonnotot zargói. Wais Koroni yó e dháir bútore góliyóre jonnotot zaibolla zettót sar, Allaye Wais Koronire mana gorí dibo, e Wais Koroni, jonnotot no zais. Hotá gom gorí buijjó ze? Wais Koronire Allah mana gorí dibo de, hoçé no zais. Wais Koroni Allare hoibo, Allah, ki guná goijjí de? Manúic bekkún zargói, jonnotot añí no zaitam na? Ettún maze Allah hoibo de, ó Wais Koroni, tui jonnotot no zabi de no. Jonnotot no zabi de, zai no faribi de, tore rukki de no, mana gorí de no. Ekka bandikka ekka suk di sa zai. Wais Koroni bandikka suk di sa de, beci lokkó lokkó, házar házar, miliyon miliyon manúic jonnotot zai no fari tiyar óiye. Allah Wais Koronire hoibo de, ó Wais Koroni, házar házar, miliyon miliyon manúic zun jonnotot zai no fari tiyar óiye, ún bekkúnore tui Wais Koroni e cúaris gorónor darai jonnotot di félaiyum, alhamdulillah. Yíanolla tore jonnotot zaito no didde. Ze Wais Koroni lokkó lokkó maincóre cúaris gorí jonnotot nizar, beci nomaz foijjé de no, ruza raikké de no, sirif har hédmot goijjé de? Hé? E hotálla bái ó, ma bafore hono din tui dukko diyo na, morile hácoror din ke maf faiba na. Ma bafore dukko no diyo, dukko no diyo. Kiyamotor mathor maze Allah kema no goribo, kema no goribo. Buzái faijjí né hone hobo ze onorare, buijjó né hone hobo? Buijjó né ze? Bái ó dustó buzurgó, onora eddur buzó saiya, eddur buzó ya. Añára zedukkún báiyain wazot aiccí, onora hoón sai, añárar loi ki Allah razi óile gom óibo, naki duniyai razi óile gom óibo? Bekkúne hoó. Hoón razi óile gom óibo? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, ó mor ummot ókkol, tuáñrattú zodi Allare razi goitto mone hoó, Rosule formadde, "رضا الرب في رضا الوالد، وسخط الرب في سخط الوالد." Rosule formadde, ze fualloi bole baf razi, fua iballoi bole Allah yó razi, alhamdulillah. Ze fualloi hon razi? Baf razi, hon razi? Mato né ze? Tóile ei hísabe añárattú Allare razi gora foredde óile fortom hare razi gora foribo? Baf bafore razi gora foribo. Thík né bethík? E hotálla bái ó, aziya añáralloi ma baf razi né, ór óri razi? Ze? Hon razi de? Hé? Ór óri razi goródde bái. Biya gorí 3 dinor din lóti ma loi no matódde bái. Beci fuain asé biya gorí ma loi no mate de. Beci fuain asé biya gorí baade bafore buijja dhake de. Bafore buijja dhake bái, ma loi no matódde bái. Mone rakiba, mone rakiba, tin kisimor dua ferok nai. Ho kisim? Aziri di fariba né? Ho kisim? Tin kisimor maincé dua gorí din ferok nai. Ek nomboror maze mozlumor dua. Ze zare zulum goijjé, bái ó dustó buzurgó, for example, añár bái Molana sáb añáre zulum goijjé, nahók añáre maijjé dóijje de óile añí mozlum. E mozlume zalemolla ze dua gorí, direct Allah kobul gorí félaibo. Subhanallah. Mozlumor dua ki nai? Ferok nái. Musáfiror dua ferok nái. Musáfir bolte Kutufalongottú manúic uggúa Dhaka giyé, Kutufalongottú manúic uggúa, Baluwalittú manúic uggúa Sitang giyé, yé musáfire, musáfire soforor obostár maze ze dua goré iín ferok nái. Tin nomboror maze fuaindolla maa bafe ze dua goré iín ferok nái. Buzí faijjó né? Maa bafe fuaindolla ze dua goré iín kobul ói zaibou. Etolla maa bafore no zalaiyó. Maa bafore honodin tui duk diyó na, morile hácoror din kema faiba na. Allah Rabbul Alamine kema no goríbou. Maa bafore duk no diyó, maa bafore duk no diyó. Allah Rabbe bekkúnore zeminor maze ekkán hotá aiccé, atikká yián hoilam, añár mouzu iín no. Bái o dustó ar buzurgó, Allah Rabbe bekkúnore zeddúr fare eddúr maa bafor hédmot goríballa toufik ata formok. Mone raikkó, ze fualla maa baf naraz, ítar duniyaiyo borbad, ahérato borbad. Ítar kiyó borbad, kiyó borbad ze? Ahérato borbad. Etolla Allah Rabbe bekkúnore maa bafore razi goríballa toufik ata formok. En hoilé bade kiyá hoiba onora? Huzur, onor waz fúni bekkún to sógor faní aigiyói. Maa baf ki jinis buzí faillám. Kintu huzur, añára bazi kiyáttu maa baf de nái, maa baf de duniyaittú furai giyói, keéngorí razi goijjóm? Kiyór maa baf táigiyói Arkanot, ar kiyór maa baf eçé aiyóre mori giyói. Maa baf de nái, keéngorí razi goríyom? En hoilé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, zitarattú maa baf mori giyé goi, ítara sairgán ham goríba. Hoán ham ze? Adir di faribá né báiyain? Hoán? Ek nomboror maze maa bafor horzó bizzó táile adai gorí felaiba. Dui nomboror maze maa bafor hobor ziyarot goráiba. Tin nomboror maze zai maa bafolla beci beci sodka goríba. Sair nomboror maze wa ikramu sadiqihima, rawahu Tirmizi. Rosule formadde sair nomboror maze maa bafor dustó ólore, maa bafor fuañijja ólore izzot goríba. Maa bafor fuañijja ólore ki goríba? Izzot goríba. Hoán ham? Allah añárare zetarattú maa baf asé, ítarare maa bafore razi raiyóre jonnot zaibolla, maa baf mori giyé de ítarare e sairgán ham gorí jonnot zaibolla Allah bekkúnore toufik ata formok. Tóile bái o dustó ar buzurgó, wais gorónire sába hoibó né? Mato na ze? Kintu aiccé de ba. Erbad ibne Sariya rodiyallahu taala anhu uggúa beci boro sáhaba. Ziba Rosulore deki, Rosulor uore iman ani, iman loi moot óiye de endilla uggúa boro sáhaba. Iba e rewayot goredde, hádisor torjoma goijjóm de ze aijja, incállah. Onora fúnibolla toiyar asó né bái? عن العرباض بن سارية رضي الله تعالى عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم. Erbad ibne Sariya rodiyallahu taala anhu rewayot goredde hoóde, ekdin añárare Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nomaz foraiyé. Ki foraiyé? Nomaz forai baade, ثم أقبل علينا بوجهه. Nomaz foranor fore Rosul añárar ikká mutuwajju óiye, añárar amne samne óiye. For example, yá zeén onora añáre dekór, aññí zeén onoráre dekír, eilla Rosul ó sáhaba ól bekkúnore dehe fán gorí tíyaiyóre boiyóre cúndor gorí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nomaz fori salam firaiyóre sáhaba ólor amne samne ói, فوعظنا موعظة بليغة. Sáhaba óle formadde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ekdin añárare nomaz foraiyóre, añárar samne óiyore, beci cúndor gorí, bála gorí waz goijjé, bála gorí waz goijjé. Nomaz fori baade añárare Rosul sallame añárar samne óiyore bála gorí ki goijjé? Mato na ze? موعظة بليغة. Beci bála waz goijjé, balagot ola waz. Hoilla waz? Ki waz bolo bái? Bála waz goijjé. Añára ei gorír waz. Añárar gín bála waz né náki hóraf waz? Añárar gín bála waz né náki foicár waz? Há? وہ یہ دیکھو مکھی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برق طبعی نہ رہی، شعلہ مقالی نہ رہی، رہ گیا رسم اذاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، مسجدیں مرثیہ خواہی کہ نمازی نہ رہی، یعنی او صاحب اوصاف حجازی نہ رہی۔ Dhaktor Ekbal rahmatulláhi alaihi formadde, duniyar maze beci waz goróya asé, beci azan doiya asé, beci nomaz foróya asé. Ahéri zomanar maze nomaz foróya beci né hom? Mato na ze. Nomaz foróya beci, waz goróya beci né hom? No mato ká ze. Furan bokta, notun bokta, cicu bokta, bura bokta, hoicca bokta, hodún uçír hísab nai. Uiththé uiththé maiya bokta, uiththé bóle Allah dili. Hone waz gorér? Mato na ze. Maiyafuaindor waz no fúno? Asé. Maiyafuaindor waz gorér de. Maiyafuaindor waz gorá dóijje né? Abbazi. Háir, bokta beci uiththé, azan doiya beci asé, asé né? Fottí mosjidor maze fañs ottó nomazot azan dedde aram. Azan doiya beci, waz hoiya beci, nomaz foróya beci, kintu sóhi babe azan doiya, sóhi babe waz goróya, sóhi babe nomaz foróya asé né homi giyói? Mato na ze. Waz hoódde íbaye thiañlla hoódde. Waz fúnedde íbaye nastalla fúnedde. Waz diyede íbaye duniyar gorozolla waz fora diyede. Thík né bethík? Mato na ze. Waz ki deiccé de moloi sábe? Waz ki deiccé, "Salamu alaikum" ze hoi lefafa bóri dine saibolla aiccé de. Ar noóile 2 gonthá, 3 gonthá, 4 gonthá waz hoiba de. Waz hoódde bokta íbar sókotu faní nai, fúinne dunor sókotu faní nai. Asé? Mato na ze. یہ کیا آواز ہے؟ Eklasor sáte waz goróya homi giyé goi. Eklasor sáte azan doiya homi giyé goi. Sóhi kúcu kúzu Allar dor dilot rakí nomaz foróya homi giyé goi. No home? Mato na ze. Mosjide bilak dórer. Bilak buli buzó na? No buzó bolla. Guzuri guzuri hañdi hañdi Allare foriyad gorer. مسجدیں مرثیہ خواہی کہ نمازی نہ رہی۔ Marsiya mani bilak. Dhaktor Ekbale formadde mosjide bilak dóri dóri hañder, "Ó Allah, خرب اللهم كما خربوني." Allah, añí mosjidor dhene bane asé de manúic ólore tui oiran gorí fela. Añí mosjidor dhene bane asé de manúic ólore tui hálak gorí fela, dóngco gorí fela. Kiyá? كما خربوني, ítara añáre dóngco gorí felaiye. Mosjid bani bade nomaz foitto no aiyé, aileyó fizar maze faiggola efan hoóñtte nelibo sai táke. No buzó bolla. Matiba ni kiyódda? No matiyó? Imam sáb uggwá nomaz fori bóle ze ecár ottót, tin rakát mazé salam firai félaiye. Ho rakát? No matiba. Ecár nomaz ho rakát? Balualit. Balualit ho rakát? No mato ká? Kutupalonga? Ukiya? Kutbazar? Morisa? Fansara Dhalat? Rel Rudot? Koksbazarot? Holgorot? Horilla Bazar? Ramu Bazar? Fekua, Fedua, Fotiya, Cóhor, Sitang, Dhaka, Kumila, Kulna, Josur, Silet, bekkún ho rakát? Bormat ho rakát? Bangladecot? India, Pakistan, Afgan, Iran, Erak, Kuwait, Dubai, Oman, Yemen, Saudi Arab, Algeria, Nigeria, sára duniyar maze nomaz ho rakát? Ecár nomaz ho rakát? Imam sábe nomaz fori félaiye de ho rakátot? Fisóttu muktodi zedún asé, honíkka eén no hoó de, imam sáb ze onottú nomás tin rakát óiye no hoó. Zeén imamor, eén muktodi. Zeén imamor, zeén dargór, eén bargór. Zeén dargór, imam yó hoói no fare de, sair rakát de yían, muktodi yó hoói no fare de, sair rakát de yían. Bekkún nizam mari. Uttoror kunor kiri kiri loi bóle burá mikká uggúa manúic. Íba ei imam sábor de, imam sáb ze onottú nomás tin rakát óiye de. Muktodi óile aró bekkúne hoó de nomás sair rakát óiye. Buráye hoó de ho rakát? Tin rakát. Tui muktodir bekkúne burá ibáre sibi dóijje. E dada, tui keéngorí hoó faijjó de tin rakát óiye de? Hoitám né beçaiya? Hoó na, engori hoó de bóle, ó duçó, añí fottí din ecár nomazor maze añáttu sairgán duan asé de, sair duanor ek rakátot ek duanor ek duanor hísab gorí. Aijja beça añáttu ho duanor hísab óiye de? Tin duanor óiye de, ho duan táki giyói? Yían loi buzí de ho rakát óiye de. Fisóttu soún ze sai sai gorí saá de, ho rakát óiye de. Mató na ze, tin rakát óiye de. Nomaz foriya beci né hom? Mató na ze, beci, kintu ho rakátot hoón duan hísab gorí asé de? Sair rakátot sair duanor hísab gorí asé de. Nomaz foriya asé né? Eilla nomaz foriya ólolla mosjide boddua gorér né no gorér? Hé? Nomaz foriya homi giyé goi, azan doiya homi giyé goi, waz hoiya homi giyé goi. Kiyá? Rosule sábaye hoó de fúno. Ke sábaiya? Ke sábai? Rosule añáráre nomaz forai baade añárar muúntu tuaiyóre ze bála gorí waz goijjé, e waz fúniyóre zarafat minhal uyun. Ze Rosulor waz fúniyóre añáráttu sukor faní aigiyé goi. Wa wajilat minhal kulub. Rosulor waz fúniyóre añárar mora kolob zinda ói giyé goi, kolob seton ói giyé goi, kolob ziañta ói giyé goi. Buijjó né no buzó? Rosulor waz fúni sáhaba ólor sukóttu ki aiccé? Mató na ze? Kolob? Mató na ze? Kolob ki óiye? Kolob ziañta óiye, kolob seton óiye. Tóile ze waz fúni baade sukóttu faní aiyé, ze waz fúni baade murda kolob zinda ó, ye he waz. Ye he kiya? Ze waz fúni baade zibáye waz goijjé, íbattún amol nái, ze fúinne íbattún amol nái. Waz goijjé de íbayó fozoror nomaz no foré, fúinne de úno nomaz no foré. Buijjó né no buzó? Waz fúniyóre sukóttu ki aá foribó? Mató na bái. Ki aá foribó? Sukóttu faní aá foribó. Duniya yián hañdibar zaga né añcibar zaga? Há? عیش عشرت کے لیے انسان نہیں، یاد رکھ تو بندہ مہمان نہیں۔ تو برائے بندگی ہے یاد رکھ، ورنہ پھر شرمندگی ہے یاد رکھ۔ Banda, toré Allaye ayaci goríbolla banai de no. Mane ze duniya جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ Duniya yián ayaci goríbar zaga no, duniya yián táibar zaga no. Thík né bethík? Ó bái, ó tallak, bái, ó dustó, waz fúni baade sukor faní ano. Waz fúni baade hañdo. Allah no gorouk, aijja zodi hañdi hañdi añára Allaré razi no gorí de óile, háilla bena kiyamotor maçot zai, koboror farot zai, hácoror moidanot zai, fulserator gáçot zaiyóre házar házar hañdileyó házot aibó né? Mato na bái. Házot aibó? روئیں گے ہم ہزار بار، کوئی ہمیں رلائے کیوں؟ En ekkán din aibó, ze din añáttu házar házar din hañda foribó. Ekka ekka hañda no, beci hañda foribó. E hañdibar age duniyaittú hañdiyóre Kúdare razi gorí zo. تو برائے بندگی ہے یاد رکھ، ورنہ پھر شرمندگی ہے یاد رکھ۔ Banda, Allah toré Allar gulami goríbolla banai diya, mone rakís. Banda, gulami no gorí, elle belle mazi sokka kélai kélai, keram bot kélai kélai, henderen kélai kélai, wanes beçar thiya mari. Banda, mei uccer sir bol kéla sai. Banda, ektar ekti zoddu sul haçi haçi, ayaci gorí zindigi furai félai dóile, mone rakís, mone rakís. Banda, ورنہ پھر شرمندگی ہے یاد رکھ۔ Banda, zibon bór córmindagi tottu buk gorá foribó, buk gorá foribó. Tolla bái ó, Rosule añáráre ze waz goijjé, waz fúniyóre sókor faní aigiyé goi. Ze waz fúniyóre añárár kolob faldai uçí giyé goi, seton ói giyé goi. Kolob bedar ói giyé goi de, eilla bála gorí añáráre Rosule waz goijjé. Waz gorí felanor fore, فقال رجل يا رسول الله. Ettún maze Allar banda uggwá tíyaiyóre Rosulore hoódde, "Ya Rosulallah, ya Rosulallah, كأن هذه موعظة مودع فأوصنا." Bái ó, bái ó, dustó buzurgó, ze waz fúni sókor faní aiyé, ze waz fúniyóre kolob seton óiye, eilla bála gorí waz gorónor fore uggwá sáhaba tíyaiyóre Rosulore hoódde, "Ya Rosulallah, one aziya ze waz goijjó yían te onor ahéri waz falla. Aziyar waz onor enke cúndor óiye, onor waz fúni sókor faní aigiyé goi, onor waz fúni kolob seton ói giyé goi. Óite fare cáyod ya Rosulallah yían onor ahéri waz falla." Hakikotor maze yó bái, ze nomaz forir, yían añár ahéri nomaz mone gorá foribó né no foribó ze? Mato na bái. Aziya añára waz fúni de yían añár óite fare ki waz? Mato na bái. One? Óit fare. Óit fare. Aziya waz gorí añí górot zaiyum boi, onora zar zar górot te zaiba goi. Raitta netti de molokul mout aiyóre ar foran nizai goi fare né no fare? Maikot elan gorer fozoror maze, folana moloi sáb Abdur Rohim bole mori giyé goi. E hoi elan goille onora beggún jonaza zaiba de. Ói no fare? Fare. Ar mout kotolor to bicar nai. کیسے کیسے گھر اجاڑے موت نے، کے لیا کتنے بگاڑے موت نے۔ Mout, ze moute beci binare roit fuai felaiyé, ze moute mattú ziyóre juda gorí felaiyé, ze moute babottú fuare juda gorí felaiyé, ze moute ustadore cagirittú juda gorí felaiyé, e mout fottek zonolla aibó né no aibó? Hotonot aibó? Hotonot aibó zana asé né? Há? Óite fare aziyar boiça ibá ar ahéri boiça. Tolla, الوداع، الوداع ہو جانے والے، الوداع۔ زندگی میں پھر ملیں گے جب خدا موقع ملا۔ Onora añáre hoiba de. الوداع، الوداع ہو جانے والے، الوداع۔ Huzur, onora loi ahéri mulakat, الوداع، الوداع, zogói, zogói. Onorare añí hoiyum de, الوداع، الوداع ہو رہنے والے، الوداع۔ Ó Baluali KMW tajor gudi baiyain ókkol, onorare loi añí loi الوداع، زندگی میں پھر ملیں گے جب خدا موقع ملا۔ Hayator maze Allah mouka dile abar dol ói faijjum de, ar noile dol óibar nai. Thík na bethík? Edolla bái o dustó ar buzurgó, moutor fiyala fiyóre ze koborot zaiyum, e kobor yián ekelar gór né náki fúañzzar gór? Mató na ze? Hé? Bái o dustó, ze fuare yar 10-12 din agottú Idor maze Maldini sentar fiñdaiyóre ek gimini gonji gat diyai, córuwa longi fiñdai Idor di beçai cúndor sai di fut. Ze fuare mace 5000 tiya dóri private kosta di fonná forai di fut. Añí mori gile goi, añár fuaye añár koboror maze zaiyóre ziyarot goraito zaibo na, fúañzza dito zaibo na? Mató? Zaibo na? Ze bibire dine din bór dhein saf gorí, raite rait bór nahár di di gorí óra thiañ hamaiyóre, ze bibir golar maze baiya loi di, ze bibir holor maze sair holor sairgúa anthi loi di, ze bibir hanor maze earring dhukai, ze bibir átor maze golden kalaror góri diyai, e adoror bibi añí morile añálla fatiya goráibo né náki zamai ar gola falaibo? Adoror bibi, zibálla tui molli, tui morile zamai loibo, tomar monot nai. Buzí logói e zagate miza duniyai. Buijjó né no buzó? No buzó bálla bái. Adoror fut, zibálla tui molli, tui morile sokka kela tomar monot nai. Tui morile bol kela tomar monot nai. Tui morile mobail siba tomar monot nai. Buzí logói e zagate miza duniyai. Kiyór kiyó no, honikka no zaibo koborot, añáttu kitab foribo. Mató na ze? Ekela táikkam de, ere dukko sukkor hotá buzáibolla honikka asé né? Dukkor sukkor hotá ere buzáibo hare? Ki loi zaiba ó ma boinan andar zagore? Ki loi zaiba ó juwan ól andar zagore? Ki loi zaiba ó murubbi andar zagore? Hábbi suye azab goille suraibo hone? Ki loi zaiba andar za meçir bútore? Meçir bisan, meçir zani rakíbo ere. Ze koboror maze uottún o meçi, tolottún o meçi, dhakottún o meçi. Ze koboror maze lait nai, fen nai. Ze koboror maze balur nai, bisan nai, façi nai, tucuk nai, gadi nai, kuri ar kombol nai. Asé? Há? برزخ میں جاؤ گے بابا، سرہانا کیا ہے وہاں؟ روشنی تو کچھ نہیں، پھر فرش بوریا کا۔ Ó kobor, ze koboror maze balur nai, kombol nai, ze koboror maze fuañzza nai, bibi nai, ma nai, baf nai, ze kobore niti dhak mare, rana baitul wadadi, añí ekelar gór. Thík na bethík? Há? Ei, bái o dustó, koborstanor dhakottú hanor maze earfon di, fezor maze bái bue Realme, Samsung, iPhone, fezor loi. Earfon hanot di, Mera Miya, Ulda Miya, Cúna Miya, Idris Miyar nathok sari di di, koborstanor dhakottú Maldini sentar matá matái, córuwa longi findi, sentar matá matá zor goi di, bái, monot asé né? Ana baitul wadadi. Kobore dhak marer, añí ekelar gór. Kiyór gór? Ze koborot no zai faribá né, zagói foribó. Mató na bái. No zai honikka tái faijjum né, zagói foribó. Ze kobore nobire 10 uçí no de, ze nobilla Allah duniya banaiye, e nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyat tái faijje né, zagói foijje. Há? Ze nobi tái no fare, zagói foijje. أفإن مت فهم الخالدون. Allah formadde, banda, ó nobi, one mori gilí goi, tará tái faribó né? Zagói foribó, zagói foribó, tái no faribó, zagói foribó. Mone gorá foribó de yián añár aijja ahéri din, yián añár aijja ahéri waz, yián añár ahéri nomaz, mone gorá foribó né no foribó? Há? Gorá foribó. Bái o dustó, dure dekó de asá. Allah formadde, إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. Allah formadde, tuáñra dure dekó de asá, Allah hañsé dekír. Hañsé né dure ze, zagói foribó de, ebba hañsé né dure? Hañsé no na? Ehón Allah bái o, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore sáhaba ókkole formadde, "Ya Rosulallah, one aijja ze waz san goijjó yián onor ahéri waz falla." Buijjó né, no buzó? Buijjó né, no buzó? No buzó falla bái. Onor ki waz falla? Ahéri waz falla. Ya. Huzur, onora Allar tani biccác nai ze akka gori hoó na ze, en no hoó, matá hoó na ze. Amir sáb uggwá bout durottu aile, ibare 3 din baade mahallattu zaibar agottu, mahalla ola dóri óri ki hoó, Amir sáb ze onora Allar no faiyum bolla, akka gori hoó na ze one añárare, no hoó, matá hoó na ze. Huzur aile ze, huzur onora Allar no faiyum bolla, akka gori hoó na. Yá yó, Rosulore sáhaba keram ókkole formadde, "Ya Rosulallah, one ze aijja waz goilla yián te onor ahéri wazor dhoil lager. Ahéri wazor dhoil lagedde hísabe onor waz ar funi fari né, hoi no fari. Aijja funiyóre beci gom lage, arekka gori hoó na, فأوصنا. Ya Rosulallah, one añáre arekka kissú nosiyot goró na, aró ekka kissú nosiyot goró na." Buijjó né no buzó? No buzó bolla bái? Aró ekka añárar one kissú ki goró? No mató ekka baadi. Bekkúne ki goró? Aró ekka añárar one kissú nosiyot goró na. En hoiye mottor Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, فقال أوصيكم بتقوى الله. Allahu Akbar. Rosule formadde, "Ó mor ummot ókkol, tuáñra zettón more nosiyot goríballa arzu gorór, formaic gorór, request gorór, tuáñra zettón more wosiyot goittó hoór, nosiyot goittó hoór, añí tuáñrare wosiyot gorí tuli fúno, أوصيكم بتقوى الله." Allar nobi formadde, "Ó mor ummot ókkol, añí tuáñrare wosiyot gorír, nosiyot gorír, kiyór hoi faro na? بتقوى الله, Allare dhoro." Hare dhoro? Nobiye waz goredde, nosiyot goredde, baitta, hare dhoro? Mató na bái. Hare dhoro? Hare dhoro? Hare dhoron? Hare dhoron? Allare dhoron bole, بتقوى الله. Hare dhoro? Allar tokowa, Allar dhor dilot rakó, Allare dhoro. Allare dhoraile keén de? Añí waz yián hoi furai diyum ze. Beci deri no óibo, incállah. Fúni faribá né ze? Ekkíni gori deri óibo háli. Faribá né ze? Bái o dustó, hare dhoro? Hare dhoro? Allare dhoro. Allare dhoraile keén de? Jalaluddin Rumiye hoódde, هر که ترسد از حق تقوی گزید، ترسد از هوای جن و انس هر که دید. Jalaluddin Rumi rahmatullahi alaihi basa preng gorer. Ze maiyafua morotfua bole Allare dhoraibo. Ze maiyafua morotfua hare dhoraibo? Allare dhoraibo. Tamam duniyar jinnat, insan, jinnat, insan, haiwanat, nobatat, jamadat, murar bak balluk óite, doriyar mas kuccu óite, duniyar insan óite, jinnat óite, tamam duniyar ciz bicol bekkúne manúic ibare dhoraibo. Ze hare dhoraibo? Ze Allare dhoraibo, ibare duniyaye Baiththá hotá. Ze Allaré dhoraibó, íbaré hone dhoraibó? Mató na bái. Hé, ze Allaré dhoraibó, íbaré hone dhoraibó? Duniyai dhoraibó. Thík na? Mesal só, onorá ekkán mesal dim. Fúnibolla toiyar asó na bái? Incállah, onorá no loriyóre no zuri fúnot diyan ammá dóinnobad. Allah onoráre jazaye háir douk. Allah añáráre fúna mutabek amol goríbolla toufik ata formok. Fariyum na bái, incállah? Faribi na da? Hé, ata labala na ata. Ar hoto din na ta biro. Gom ói zaibo na. Bái, o dustó ar buzurgó. Kesa bái? Añára Ruáingalla fozoror nomaz ho rakát foroz? No matiba? Ín añárar adot óilde hoilé abar de no zani de zani félaibolla. Ho rakát foroz? Zuhuror nomaz ho rakát? Asóror nomaz ho rakát? Mogoribor nomaz ho rakát? Ecár nomaz ho rakát? Thík né? Añáralla zeén hoilam de fañs ottó nomaz, fozoror dui rakát, zuhuror sair rakát, asóror sair rakát, mogoribor tin rakát, ecáror sair rakát, 17 rakát eri, ho rakát? 17 rakát nomaz añáralla ek dine raitor maze zeén foroz. Héndilla onoráre aññí yar age hoilam de, sáhaba hoilam de, zuúne Rosuloré deikké, Rosulor uore iman aní, iman loi moot óiye, sáhaba ókkololla yó de nomaz 17 rakát foroz né? Nomaz tók asé. Ítaralla ó de 17 rakát né foroz accíl de? No falla. Mesal, sáhaba ókkolor bútore Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu, zibár nam dóilam onoráre. Hozorot Umore yó ó de fozoror nomaz dui rakát foroz hísabe foijjé de né? No falla. Ó né? Hozorot Umore yó zuhuror nomaz ho rakát foijjé de? Hozorot Umore yó asóror nomaz ho rakát foijjé de? Hozorot Umore yó mogoribor nomaz ho rakát foijjé de? Hozorot Umore ecár nomaz ho rakát foijjé de? Añára zeilla foijjí Umore yó? Ó né? No falla. Añára ze Kuran foríra, íba loi Hozorot Umore foijjé de íba loi themmiyo né nemmiyo? Na milebo. Themmiyo be, nemmiyo mo babu. Hodóilla? Mató na ze. Añára foijjí de kolima íba loi, la ilaha. Onorá kolima foijjí de berai fúinne né? No fúinne na. Ekká dhoóñr gorí foró, cótiyan dagó fán, zurani zagó fán. Ekká dhoóñr gorí foró, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Añára ze kolima uwá foijjí ya, íba loi Hozorot Umore foijjé de íba loi themmiyo né nemmiyo? No mate. Athu la kuala. Athu be. Hodóilla? Edóilla. One ze? No ze? Romzanor ruza añáralla howa foroz? Hozorot Umorolla 28 né? Hozorot Umorolla 40 né? Hoto de howa? 30. Aiyó ze, añárattú suk howa? Hozorot Umorottú sairgúa né? Ze? Añárattú dat howa? Ze? 32. Hozorot Umorottú 40 né? Hozorot Umorottú no howa? Hozorot Umorottú áte thénge oñl howa? 10. Iín waz buzódde né fúnodde? E 10 hoiyé de honno? Áte thénge oñl howa? Hozorot Umorottú no? Añárattú no? Tóile bái o dustó, añára loi Umor loi bekkín hodóilla? Edóilla. Kintu Hozorot Umor hoóde íbare duniyaiye ekka ekka dhoraiye né beci dhoraiye? No mato ká ze? Allah billah. E kafer, mucrik, yuhudi, nosara hoddúne feçot baáre zaito de Hozorot Umoror nam fúnile. Buijjó né, no buzó? Ekka ekka dhorai né beci dhorai? Añár agottú añár Aziz Sulaimane waz goijjé de, cóitanor hotá no hoó. Cóitan añárálla ekka ekka ducmon né beci ducmon? Íte ekka ekka barik né beci barik? Cóitane insanore gumra gorát ekka ekka hóraf né beci hóraf? Duniyaiye Hozorot Umorore dhoraite dhoraite cóitane eddúa dhoraito de. Hare eddúa dhoraito de? Mato na bái. Hone eddúa dhoraito de? Mesal, rasta bebe Hozorot Umor fossím mikká zargói. Undi AW MSF or hospitalor inti cóitanna fummikká aiyér. Bout durottu táki cóitanna Umorore dekí, ene dhak façi, sendar tendar félai, Dhein thein no saái de, ruwa kuñça tuwa kuñça no saái. Dhák façi duñri dái, bout durottu fakkáiyore uidda muidda gámere ze fúñçe cúñçe. Ítar ofisor maze aiyé de, ki nái? Sendal nái, gat ba hooró nái, aram óiyo. Gámere ze goille aiyé de ofisot. Ítar ofisor maze ítar eskot nái? No mato. Ítar luncuri nái né? Ítara dekíyore toi cóitan na ítarar president né pablik? Cóitan na president né pablik? President no na? President ofisor maze aiyé de ki sára? Sendal sára, gámere ze uidda muidda. Ere, e hañçu, e hañçu iye fúñç. Hé, tunor maze ítar eskot ókkol, ítar no buzó bálla de luncuri asé de une ítare hoó de, one uggúa añárar tamada ji, one uggúa añárar president ói baade, éilla sendal sára uidda muidda gámere ze ofisot gólor aiyé de, ín cónor thík asé, are kua. Ín añárálla beizzoti no né? E hoilé cóitan na hoó de bóle ijjot mara de, forane lot aiyé de, ín cúkuriya adai goró boi. Forane lot aiyé de yián? Kiyá? Añára añí zikká zair ín ti hon aiyé de? Mato na de? Umor aiyé de, walla bile kusuare mari felaito de. Hone dhoraiyé? Mato na de? Hé? Duniyaiye dhoraite dhoraite Umorore hone dhoraiyé? Hozorot Umorore dhoraiyé de, fozoror nomaz sairi át óiye de né? Hé? Hozorot Umorottú dat 40 de dhoraiyé de né? Hozorot Umorottú suk sairgúa de dhoraiyé de né? Hozorot Umoror hañdor maze AK-47, denda hañdottu só foijja fiskol, banda hañdottu no foijja fiskol loiyé de, Umorore dhoraiyé de né? No, ki dhoraiyé de uore né? Hozorot Umore Allare dhoraiyé. Hare dhoraiyé? Hozorot Umore ekka ekka dhoraiyé né, Allare beci dhoraiyé? Allah, kitabot asé de, hoilla hobar de. Uzuri, sukor faní aibo. Hozorot Umore hoó de, ó Allah, Allare hoó de. Ratiya. Háli motor Hozorot Umore Allare hoó de bóle, ó Allah, tui añáre murar gas banati bóli. Ze gasore añára hoci siriyore totta banai felaito, furai zaitam boi. Allah, tui añí Umorore doriyar mas banati bóli maincé saiyore telot diya felaito, furai zaitam boi. Allah, tui añí Umorore gator fiñara banati bóli maincé uriyore mori zaitam boi, furai zaito goi. Allah, tui añáre fiñara no banali, mas no banali, gas no banali, insan banali. Allah, tui insan banaiyos, banaiyos, insan añí añár mar feçottú óibo cót. Fekka taijjo ere mori zaitam boi, furai zaito goi. Allah, óibo cót maze fiçot tole mori zaitam boi, furai zaito goi. Allah, yá yó no mori. Hom az hom gura táite mar feçottú óiyore ekka ekka nonaiya nonaiya óiye de gura táite. Fuañijja fuañijjar fuañti bilor maze sóol soraito geilam de eçe. Hé? Goru soraito geilam de eçe. Bage felaito, mamela furai zaito goi. کاش کہ مادر نہ زادی مر مورا، یا کہ با شیری بخوردی در شیرا. Allah, añí Umorore bilor maze goru soraito, sóol soraito geilam de eçe, bage felaito, furai zaitam boi. Mar feçottú no óitam, bout bála accíl. Gas óitam bóli siri felaito, bout bála accíl. Allah, yá insan óire dhoóñr óiye. Allah, tui añáre jahannamot dibi né, hoçé dibi, hoi no fari. Allah, tui tore beci dhor lager, beci dhor lager. Hare dhoraiyé? Mato na ze? Allare dhoraiyé. Hone? Mato na ze? Hozorot Umore Allare dhoraiyé. Umorore duniyaiye dhoraite dhoraite hone dhoraiyé? Hone dhoraiyé? Cóitane dhoraiyé. Dhoraiyé né no dhora? Hé? Bái o dustó, aijja añára Kutub Alom Baluali Thenghali Hakimara Zamtoli Cóful Ara Sammar Kulunsi Faran Ali Ali Leda Musini Zadi Murasal Bagan Nasirabad Dumdumma Bason cóoror maze ze 12 lak nibalo Rohingya ókkol asé, añárare duniyaiye no dhorar, no dhorar, añár góror bou aiyé dú añáre no dhora. Añára duniyai no dhoraite no dhoraite honódde no dhora. No mate wa. Añár incama eddo añáre lum lum cóbu ko. No dhora. Dhora né? Añár bou añáre dhoraitó buli añár loi tui te matito na. Ya akser bector kemfor maze maiyafuain de nizor cúami ólor loi tui te mate ne, tui te mate? Mato na ze. Morottu ecrak fori mosjidottú no neile aram óiya. Etún añár bou kol maze 53409331. Hé, tui hoçé hoór? Ite hoódde añí mui ecrak fori neili diya. Hár hái. Hone hoódde? No mate wa. Iín añí hoiddin amma ne amme? No mato ká ze? Bái o dustó, giyé górot, giyé mattor ito, enguri emarjensi kiyólla dhakor aijja hoçé toratori hame za foré niki? Hé, añí hame zai no zai tuli ki sengore minit basai nule ko. Tui kiyólla dhahai de? Kiyólla ne? Hé! Telinna diccír gín bát, uá diccír gín salon, horiyar gín sobzi, fuain fonnát tuali dicó ne, añí zairgói. Ibá hoçé zargói de? No mato wa. Hoçé zargói de? Dhoraiyé ne? Hé? Allah, Allah. Tui maiyafuaye cúami loi tui te mator de gairot asé ne? Asé ne? Añárar uggwá maincé hoó de, "Ottu, tor maye tore zalmoric kene óibi a niki?" Ene uggwá no hoó? No mato? Zalmoric de dhúitta moric sino ne? Ó bái sába, no sino? Kukkuror maincé ken dhúitta moric no sine? Bekkún moric re. Ki moric? Dhúitta moric. Zal moric zodi 10 dile, dhúitta moricor maze ek salonot hodún diya foré? Pama diya foré. Hín zal nai. Añárar Arkanor maa boin ólore añí zeddúr foijjonto leila sun zen saisse gorí faiyí, añí hoiddé no, no faiyó no, no óibo. Añí zeddúr faiyí dule onorare no buzóbolla zanai didde. Añí zeddúr foijjonto buijjí, añárar Arkanor maa boin ólore, añárar Arkanor maa boin ólore, añárar Arkanor maa boin ólore, Arkanor maa boin ólor maa óle zal moric kene óibiya, hín dhúitta moric kene maiyafuain óibo balla. Biyaitó bóli, añárar maiyafuaindottú gairot táito. Ki táito ze? Ya gairot asé né? Ze? Kiya en hoilé tiya. Kiya en hoilé? Kiya hoó faro né? Añí hoói zonoré. Añárar decót táite. Uní ettí dini gó? Mina bazare gai guru boromán fori giyé alodi. Abazi. Ín maik mater né, maik no mater to. Maik ola bemale. Bema. Ekká gori tuli do na, ekká gori. Ekká sa, ei, ya, oye. Bái o dost ar buzurgo. Hello. Aka, aka tulo. Kú gori diyar, ki gori lamar diya gori de. E baba, kiya hoile? Ama toka. En hoile añí onar hoindi kela sode. Añárar decót táite. Añárare. Ekká sabaya. Ike sawab óiye. Añárar decór maze añára gorib ói, tuañgor ói, zeddúr gorib óiyum óiyum, kintu añárar decór maze añárar fottek góror maze zoli accíl né? Mato na ze? Zoli kiyólla dilam de, sunno golibolla? Kiyólla? Maiyafuaindor? Maa boinaindor kiyólla dilam de? 2012 maze no buzó, con tokki maroiya aiyóre, zoli zatka zetó tuli felaito hoiye. En uggwá zomana accíl né añárare? Zoli zatka tuli felail né? Hone? Zalem óle. Zalem óle zoli zatka tuli felaito hoiye thaimot. Zoli dine bade terfal dilam né? Mato na ze. Hala terfal óile oza dilam né? Kiyólla? Terfal di diyanolla bout ke fiça addúa háiye né? Fiça hái baade yó ítara zeton táke eton terfal loi félai ni, ítara gele mottor abbare ki dilam? One, kiyólla dilam de? Fordalla, maa boinaindor izzotolla, thík né? Eilla izzotor maa boin. Adiya eçe aiyóre 8 bosóror bútore forda asé né? Matá no de. Forda félai diyé de óile, forda félai diyé diyé hone hoór? Ekká soóze, añárar decór maze Mongdu, Busidong, Rasidong, tinú murur hotá hoóidde, becbák tinú murur manúic eçe asé de tolla, uikká hotá no hoóir, ekká soóze. Añárar honó murur maiyafuain, honó góror maiyafuain marketot geil né? Hé? No za hoilé misé óibo, lasóttu aiyér diyé ya, hodún ek házar maiyafuain dui ekzon zaito bazarot. Íinoré añára ki bála nozore saitam náki hóraf nozore saitam? Maa baf thík nai de maiyafuain falla hoitam. No hoito náki? No mato kiyá? Tóile añárar maiyafuain honódin bazarot geil né? Besa kina goijjíl né? Goijjíl né? Hoó bekkúne hoó. Goijjíl né? Aziya eçe aiyóre 8 bosóror bútore Allah dile añárar maa boin beci torki goijjé. Añárar maa boin beci thík dhengot foóñiccé. Ki? Allah dile añárar maa boin ende duan beser. Beser né? No mato kiyá? Duan beser, beser hone hoór? Kutub Alom balu háli, theng háli, no bolla Nila, Teknaf, baade Ukiya, Kutbazar, Morisa, zaite zaite Koksbazaror bandoijja mela de somudro. Bandoijja mela hoilé sino né? No sino? Ite ebbe no sino né, dekí de. Bandoijja mela ki diye nai no sini. Edinna ettefak se ek hame Koksbazar giyé de, añára Hiace gari loi giyé. Te driver foron sitot añí boiccí. Te driver añáre hoódde, "Báina, e Koksbazar maze bandoijja mela hoóde ki?" Hoódde, "One no sino?" Hoódde, "No sini." Hoódde, "Aiyó ze hoóide gúrai loi giyé." Hoódde, "Iín ere bandoijja mela." Añár din te gó, hoódde, "Ere eri ze ar bekkí." Buijjó né no óibo? Allah dile añárar maa boin torki gorí, bandoijja mela zai, somudrot zai, boli baijja marketot zai, Kutub Alom lamar bazar zai. Morotfuaindor dhekka hár de né náki morotfuaindore dhekka der de? No mato kiyá? Hé? Morotfuaindore dhekka der de maa boin torki goijjé né? Hé? Zoli zatka di rakkílam de maa boin. Terfalot tani, terfalor bútore rakkílam de maa boin. Terfalor bútore rakkí bóliyore fiça háilam de maa boin. 8 bosórot dáiyore marketot neeli morotfuaindore dhekka der de maa boin ókkol. Komputaror duanot zaiyore komputar alar loi gaa giyai di boiyore Mela Miya, Ulda Miya, Suna Miya, Idris Miyar nathok ól komputarottu sai sai bóri lodde, gura dá ibá beci cúndor, ibá dile gom óibo de bóli hoói, bóri lodde maa boin ókkol. Dui, tin nomborot zaiyore, Allah dile añárar maa boin ókkol torki goijjé, Facebook, YouTube or maze añárar maa boin ókkolor sóbi uiththé né? Hé? Mató na de? No uçé? Hé, nasódde Facebook ot, YouTube or maze nasódde. Fona fona gan goi ókkolor ganar maze tor sóbi di, házar házar maiyafuain, házar házar morotfuain di tore saádde. Gairot asé né? Zal moris kaibi aiyé né náki duitta moris kaibi aiyé? Hé? Ar hodún onora? Añáttu hoói fela foribó hotá. Fúniba né? No fúniba bálla? Kiyá bái? Hé? Nizor zerfuaindore Malaysia di beçaidde maa boin ókkol, baf báiyain ókkol. Malaysia di beçaidde zerfuar fuañti, zerfuar baf asé né? Bái asé né? Sasa asé né? Zeça asé né? Nana asé né? Dada asé né? Hon asé? Hon asé? Hon asé? Dalailla asé de. Hon asé de? Dalailla hoó de ibá bilai né náki undur? Hé? Bilaittú fuana mas háram né halal? Hé? Óde walla bilai, bilai añár goi fuana mas no há. No háde né no fade? Faile suri mas uggúa loi domdomat uçí 3 din bók no lame de. Bilaittú fuana mas háram nái. Dhalailla sakdari furaiya óliyo, matá mazi fori óliyo, no buzó kuala mazi zor óliyo, ibá bilai né undur? Há? Ibá hotinga bilai? No mate ba. Dutinga bilaire zirba lagai di, Malaysia di beçó de, zirba inde ki óiye buinno na? Kutupalongor wakiya. Añí fúnniyo na, fúnniyo na, no. Zerba foóñsiyóre, maa baf loi hotá hoiye, hotá hoi baade, zerbar boro boinor zamai, boro boinor zamai íba yó buro ói giyói, boddari. Bodda, hóde aní tobodda, tobodda lokka hotá hoó, en hoi maa bafe hotá hoi bonari diye. Bonari diyé, bonai zerba Malaysiattú de bodda. Tui bonai óliyo tolla honodin mockari no gorí. Añár bafor moto toré corman goijjí. Ó bái, Malaysia aiccí de yíanor góthona, añáttu toré ekkán hoó forer. Añár maa baforé hoói dis. Maa baforé añí hoói no fari de corme toré hoiyum aziya. Bonaye hoódde hoó sai dile, ó boin hoó sai, en hoirá maiyafuaye hoódde, ó dulabái. Ó bodda, añí gottún elilóti Malaysia more zalla fatáiye, tará to foóñsibar age age añár ze izzot dori óiye, añár ze beizzoti óiye, añár gaar maze ze izzot dóngco óiye, añí honíkkare hoibar nái. Kintu añár ze maa bafe añáre Malaysia di beçáiye, añár maa baf dunúzonoré añí kiyamotor maçor maze Allar muúntu asami banaiyum. Izzot nilam besedam besóde maa boin ól. Marketot zaiyóre uddá solodde maa boin ól. Bái o dustó ar buzurgó, Allah Rabbul Alamin añárar maa boinaindóre izzotor sáte fordar bútore tákiyóre cúamir etaat goríbolla, cúamire izzot goríbolla, cúamir hotá manibolla Allah añárar bibiyaindóre toufik ata formok. Deri zagói de 12ta baizar buzí etolla. Foóñitte de temon no fari añí. Bái o dustó ar buzurgó, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhure dhoraite dhoraite honóttu dhoraiyé. Añáráre no dhoraite no dhoraite honóttu no dhorar. Bibiyainde to no dhorar. Allah añáráre waz fúna mutabek amol goríbolla toufik ata formok. Tóile bái o dustó, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhure duniyai engori dhoraiyé de kiyólla? Allah dhoraiyé de tolla. Aijja añáráre no dhorar de añí onáre buzái di. Bái o dustó, ikká soó. Iyót fon né andár? Eriya mucá asé né? Nai. Haram buk asé né? Teilla sura asé né? Nai. Ehón laittú mari di féla zai. Aibó né? Mató né? Aibó de aibó, hon. Foórot aiccé né? Noó. Foóror maze haram buk hoçé? Tottá cere. Hoçé cere? Tottá cere. Mucá ká? Hoóror cere. Teilla sura ká? Berar cáñçot. Andár óiye mottor, tottá ceror haram buk neeli. Gaga gura baiyóre hoóñribolla zaga tuwade zaga no far kiyá, emmikká longi, longir uore gonji, indi matár sul, hoóñri no fariyóre, tuwadi tuwadi zaga faiyé de goddana. Goddana sai gusur gusur hoóñredde, hone? Amar to haram buk hoóñre. Bade kiyé morgulú, en gorí. Utaiyóre bade bati maille mottor, haram buk aste gorí foór faiyé mottor, hoçé goillói? Hoóror tole goillói. Thík na? Tóile haram buke aiyére hoóñribar cót hóbor diyé né? No de. Hóbor sára hoóñrer hone? Haram buke ki óile? Ar uwá mone no gorí zona tui ki óile? Andár óile. Yar fore Hoor cér accíl de mucáwa, añáre ei mottor aiyóre hóbor nodi nohoórer. Age aiyóre gaga gura beraiyóre, hanor taiyóre hoódde, "Mamu, ŋala nebi. Mamu, ŋala nebi, aññí aiccí." Aiccí hoiyóre hóbor di hoórer hone? Mucáye. Keén óile? Añdár óile. Teilla sura neille neille hoóri nofarer, ó mazkán birbirar. Gaga gura? Aiyó, baiththá gorí hoiyí de onoráre. Bái o dustó ar buzurgó, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu foórot accíl né añdárot accíl? Mató na ze? Allar dhoror foórot accíl. Hozorot Umare Kuranore sinat loiye, Kuranor foórot accíl, dórmor foórot accíl, Allar foórot accíl. Etolla bái o dustó ar buzurgó, Hozorot Umarore dui thénga teilla suraye, dui thénga horam fuge, dui thénga mucáye aiyóre hoóri faijjé né? Mató na ze? Ahéri zamanar musolman, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Allar dhor zettó félai di félaiye, no bou Allah ze. Kuranor foórottú dure giyé goi, dórmor foórottú dure giyé goi, Allar dhoror foórottú dure zaiyóre musolman añdárit dure giyé goi. Kiyót dure giyé goi? Añdárit dure giyé goi. Sokka kélar añdárit, bol kélar añdárit, gerambut kélar añdárit, tas kélar añdárit, no buzó Allah ze, bái o dustó ar buzurgó, báiyore báiyore zulum gorar añdárit, báiyore báiyore kidnap gorar añdárit, báiyore báiyore suri gorar añdárit, báiyore báiyore dhahati gorar añdárit, báiyore báiyore hásot gorar añdárit, báiyore báiyore kidnap gorar añdárit, báiyore báiyore hottá gorar añdárit, foijjé né no fori? Aijjó ken abazi? Aijjó ken? Aijjó ken báiyore báiyore zulum goror? Aijjó ken zulum? Bái o dustó, zettór maze añdárit tori giyé goi. Añárar ikká só bái, añí hoóinde hotá ín buzá foribó na to, ekká gorí, ekká gorí buzá foribó bái, ikká só. Bái o dustó ar buzurgó, ehónor zomanar musolman kolimar foórot asé né? Kuranor foórot asé né? Allar dhoror foórot asé né? Dórmor foórot asé né? Nái ze tót añdárot né foórot? Añdárot óiye mottor dui thénga horam fuk neille. Kafer, mucrek, Yahud, Nasara, añára Bormar Cán, Cén, Kecán, Keyi, Mue, Bama, Yekain, Daina, Sa, Muru. Zeto dhoilla zat ókkol asé, bekkún ho thénga horam fuk? Hé? Dui thénga horam fuk neille né? Mató na ze. Mucá neille né? No neille? Arkanor maze duwá ducmon asé. Uggúa horam fuk ar uggúa mucá. Thík né bethík? Horam fuke hóbor no di hoórer. Bái o dustó, mucáye hóbor di di hoórer de, မင်းတို့ kala, မင်္ဂလာကနေ ကွင်းပြီးတော့ လာတာ ဘင်္ဂါလီလူမျိုး။ E hoi, hóbor di di zulum gorí din. Bái o dustó ar buzurgó, ekmatro añdárit tóijje de tolla. Añdárit tóijje de tolla. Incáallahul aziz, Allar dhor samne rakí, Kuranore sinat loi, no buzó Allah ze, Kuranore kiyót loi? Kuranore sinat loi, bái o dustó ar buzurgó, hañdor maze lamba ówa loi, fezor maze baiththá ówa loi, zettór maze foóror maze neeli, uzar loi neeli, zettór maze duñrai lorai loi zaiyum, dui thénga horam fuker de dui thénga, bái o mucá di teilla zurattú gat gola goríba. Foribó né ki no foribó ze? Aijja bái o dustó ar buzurgó, añí hoóde hotá buijjó né no buzó? No buzó Allah. Ete arekka bar buzái diyo onorare. Fúniba né ze? 12ta bazile hoiyó. 12ta bazile hoiyó. Há? Ete só. Ete só. Añár hoilla ze razi ó zamai. Hábe só moloiyó. Fúl tula tuli ói giyé goi. Nizaibálla muthé ek mac thaim asé dé. Eto dinor maze zodi notun zamai, añár hoilla ze razi ó zamai, añáttu zodi beraitó zaibo buli hoilé, no buzó? Ze óurot beraitó zar, e óuror maze bekkín furaiya asé dé óile, izzot beci goré né hom goríbo? Mató na ze? No goríbo ze? Zamaiye hóbor diye, 53409331 maijjé mottor. No buzó, dóri rohódde aijja añí onor beraitó aiccúm. En hoibar fúañti fúañti zamair ailla fuar ata ebbar só hato di beçaiye. Só hato ebbar di beçaiye de óile, hóbor diye de óile, utar maze bekkún redi né unready? Redi bekkún. Bekkún redi gorí, baade zamai goríbar fúañti fúañti geidor maze yó faicé de, yó maicé tiyari. Yó faicé, yó maicé, sura nam leu. Hañla de hañli tiyari. Geidottú dulabái goríbar fúañti fúañti, dulabái, assalamu alaikum. Ahlan sahlan marhaba. Khush amadid. Very much. So much. Thank you. Lai lai le le teme kusubai. Bará niye salam salam di. Górot niye sadde sonu tawa. Sonu tawa buli buzó né? No buzó Allah. En nilor fari. Allah bile bek Bangladecor no, made in India. Yar fore Speed Tiger, Coke, fanir botol aní bekkún firijor. Yar fore hána aní de hí miuzu. Goru gusso, solo gusso, mucó gusso, kura gusso, hotor gusso, holo gusso, battar gusso, juttar gusso, feijar gusso, ere kura mas, horur mas, datina mas, no buzo, gulla mas, baila mas, hala ija, saga ija, samma ija, bodal ija, tenga ija, bekkún furaiya. Háidai bade ene aní diye de, tamat bade lalla tomus. Rangkoi am haram ode duze dur hobor. Yar fore apel, musombi, furaiya cúndor cúndor diye angur ókkol diye. Yar fore hái uçí no tore hoódde aram super coffee, real tea mess. No buzo? Rich, happy, super gorí di, hala. No buzo? Hala ada loi kula bize diya, keñsa suwari loi, misti fan di, zamaire hábai, itar ma baballa, dui fak, só fatti ola hañcer fadi loi, só thaikka thak bori salan bad di, si special hais gari loi zamaire barai di, ekka ekka gine beci izzot. Ella izzot to zaibar somoi itar birik kisu gua di. Birik kisu fas kora ari. E fas kora moi di din aram ere beni Bangladesh ekka do nai. Bekkún foreigner. Sweater di di Maldini, longi di di Suru, gonji di di Gibini, cosma di di Police, gori di di Samsung. Har dine gat dibi, za. Izzot beci óiye né hom báiye? Hélla izzotor zamai, hóbor no di, saiya, hóbor no di, añí hoódde hotá gom gorí buza foribó de, hóbor tobor kissú no di, moiror bade ecar azan dibar agottú, óurot zaiyóre, olar duaror inti, sóiyi gattalar tole tiyari. Ki gasor tole? Sóiyi sangor tole tiyari. Kiyó no de? Amate. Bandar duar báiyo? No za, hondi giye? Bandar duar, olar duar, andar ne for? Andar. Tiyari. Fotiyattu far ói giyé de Abid sab, moloi sab. Jubba uggwá gat di de medicine surar. Fori uggwá gat di de hala haram o etora. Afgani búiyo tolo óibo. Fori bandi lamba jubba gat di tiyari. Ecar azan dibar 10 minit aní agottú óure góre zaiyóre hoódde, "Ó mare, añí dai gonta mehénnot gorí aidde deri ói giyé de, azan dite ite añí tomar lonna bái ma, toratori añára to baf bar zai," en hoiyóre. Futor bouwe, no buzo bálla de, futor bou óile zamair ki? Bous. Zamair ki ri? Bous. E toratori óurolla bát baredde. Botton song hodda dui eruwa eçe fanir gala mela no denne. Eçe fanir gala mela dibálla ki kúlle? Kiyór doroza? Ola doroza kúlle re, engori eçe fani mela dite, ettú no lamba ki go, hala fori ola deki, maiya bou, ó badri ki hoiyóre fori biyói giyé. Fori ki ói giyé? Mata na de. Ki ói giyé? Biyói ói giyé. Baade eçe fanir gala mela maze di bekkín gat tuli dite jubbat. Jubba maze eçe fani fori giyé, maiya bou fori ki ói giyé? Ó baadi, en ki mamela ói? Hé, fuain, bafe hoódde, batti zatti loi neelo zai, eri ki ecce de ói de no ne? Hé, ói de to batti zatti loi bekkún neele, zamai hoódde añí fore zaitam. Ito hóbor no de. Iye aine bane aiye, tui ere ketiye dekó de, manúic bonnai gori bole, ói, ar ine bari dega zaga na, uñth tole goilló. Hore goilló je? Hore goilló? Uñth tole goilló motore bela. Ite goillé motore Kuran eri no zargo. Kuran eri gele ar musibot no óibo. Ei jabi de ki gam bandi félaiye? Duar bandi félaiye, uñth tole duar bandi. Ere to goli roiye, kura mata de mata no, kok, kok gore. Kura hotkorar, ke manúic goli no hotkoraibo na? Hotkorar itara batti zatti loi neeli bade saat de. Hé? Neeli bade saat de, kura hotkorar dui tare no deker. Ó badi be siyal óibo de na, uñth tole goilló diya goi. Murubbi hoódde Honda lo sel lo. Honda lo ki lo? Ser lo. Honda de ser loi uñtolor zereçáttu marer. Zamaiye hoi faribó né, "Ó mamu, añí tuáñr hoilla de razi, Fatema zamai", hoi faribó né? Eçe óile tui uñtole ka goillós giyán no hoibo na? Bái o dustó ar buzurgó, húbub todrúp mesal. امت مرحوم کا جب تک تھا پورا پر عمل. Añár mesot kissú tái no fare. Añí maili diya fore de. Iyá to añár duri duri. Añár mesot kissú tái no fare. Bái o dustó ar buzurgó, sóbai. Zamai zen bandar dorbar gile ki fa? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu duniyar maze bandar dorbar giye ne olar dorbar giye? Há? Añí mesal didi buijjó né no buzó, no buzó? Ei ze bandar dorbar giye de tolla Hozorot Umar izzot táiye ne beizzot óiye? Há? Arkanor musolman, Bengalor musolman, Indiyar musolman, Pakistan, Afgan, Iran, Erak, Kuwait, Qatar, Oman, Yemen, Dubai, Saudi Arab, Algeria, Nigeria, Syria, Filistin, Gaza, Misir, Turki, sára biccór musolman ókkole zettór maze olar bandar duar eri di, olar duar dóijjo goi. Kuranore fiddi felaiyó, dórmore fiddi ore, bandar duar bad di, sokka zettór dóri felaiyó, bol gela dóri felaiyó, TV dóri felaiyó, thas mobail loi felaiyó, zettór maze olar duarot goilló goi. Ettór maze bái o dustó ar buzurgó, sereçáttu añça faní há fore de no na? Thík né bethík? Há? Olar dorbar zade zamai zen ki faní há? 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 Bandar dorbar no zade musolman terbalor tole há. Kiyór tole za? Bandar duar honnán ar Allah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoi diye, "والجهاد خلقي." Rosulullah formadde, "Jihad gora añár rasta. جہاد میرا طریقہ ہے، جہاد میرا راستہ ہے۔" Thík né bethík? Ei, jihad óilde bandar duar, jihad óilde ki duar? Musolman zettór maze bandar duar eri di felaiyé, "وتركتم الجهاد في سبيل الله." Allar rastar maze jihad gora zettór maze bad di felaiyó, bandar duar eri di felaiyó. Ettór maze olar dorbar de, olar dorbar zade zamai zen añça faní há, jihad eri di, báiyere báiye zulum gore de musolmane terfalor tole goromot iza. Thík né bethík? Goromot iza hoó de. Yar fore sereçáttu sel marer, marer né no marer? Há? Sel hoór né no hoór? Ei, sel hoór de musolman, añça faní hoór de musolman. Olar duar bad do, bandar duar dóijje de óile, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu huzur izzot faiye. Allah Rabbul Alaminor Kurane Pakor wada asé, Kurane Pakor 18 farar Sura Nuror maze Allah hoi diye, "وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم." Allah hoi diye, Allah hoi diye wada. Beci forinna wan mole koraicco. وعد ماضي کا صیغہ ہے، والماضي للتيقن. Mazi aiyé de yekin Allah. Allah hoó de añár wada ógiyoi, faisala ógiyoi, yekin, faiya, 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 niccoy faibi. Ki? Tuáñra bútottu ze iman aní, amole sóale goribi, bandar dorbar zabi, tore duniyar badcá banai diyum, alhamdulillah. Bandar dorbar giyé de óile ki? Izzot. Bandar dorbar giyé de óile badcá. Thík né bethík? Zodi bandar duar eri di, olar dorbar giyé de óile ki faní? Yar bade ki há? Sel há. Hoó de Allah, iín añára dei no fari de Allah. En hoibá buli Allah hoó de, "ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس." Allah hoó de, fuanar lainot, doriyar lainot, huckir lainot, doriyar lainot, zedún obosta tuáñrar uore guzorer, e bekkún tuáñrar átor hámai, Allah hoó de, ar kosúri no, tuáñra bandar duarore eri di, ki duar bái giyó de? Olar duar bái giyó de, tolla ki hoó de? Sel hoó de, añça faní hoó de. Allah more onora bekkúnore bandar duarore ektiyar goríbolla, olar duarore cúri diyóre bandar duar bái zaibolla bekkún toiyar asó né? Añár dec añí, Añí jihad gorí añár dec añí loibolla bekkún toiyar na? Ar zone loi dibolla sai táiba na? Há? Incállah, thaim hó giya. Thaim ói giyé goi, lamba cómor dorhar nái, incállah. Bekkún añár decót añí azadi sáte zaibolla toiyar na bái? Zaito mone óile ki zaga, ki zaga, hondí bandar dorbar zaiba na, olar dorbar zaiba? Allah añáráre bandar dorbar zaiyóre nizor decór hók sáte decót zaibolla Allah bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillah.